В Одессе закрыли 4 точки продажи так называемых легальных наркотиков. Продавцы курительных смесей маскировались под магазины рыболовецких снастей. Все 4 точки входили в уже ставшую знаменитую сеть наркосбыта «Поплавок». Психотропы продавали под видом прикормки для рыб. Правоохранители долгое время наблюдали за работой наркоторговцев. В результате удалось задержать 7 подозреваемых. Причем не только реализаторов, но и главаря преступной группы. Сейчас задержанные находятся в СИЗО. Встановлено особу организатора схемы та осіб, які безпосередньо теж займалися організацією та розвозили оці психотропні речовини за місцями їх збуту. Їм вже оголошено підозру скоєння злочину, передбаченого статтею 307 КК України, який передбачає відповідальність до 10 років позбавлення волі.